Molweni bethuna, ngel-12 ka-Okthobha sizobe sinomnyhadala eMboya JSS kwiground yakhona. Lo mnyhadala uzoqala ngentsimbi yesibhozo uyokuphela ngentsimbi yesithandathu late. Simeme ke imvumi, simeme ke abaxhentsi, simeme ke iimbongi, simeme ke abantu abathengisayo. Uba ufuna uthengisa nawe ungeza nezinto zakho uzozithengisa phaa. Into esingayifuniyo qha sisiyobisi esingasifuniyo, nale traffic ntoni human trafficking qha. Otherwise ungeza nezinto zakho zonke uzowuthengisa, ubonakalise mhlawumbi isitolo sakho uba uthengisa impahla, mhlawumbi wenza umsebenzi wakho wesandla, okanye mhlawumbi ugcada amagwinya, okanye uthengisa inyama, ukutya, ungeza ngalaa mini. Ya, umnyhadala uba mnandi kakhulu. Kukwesixhenxe siwenza. Usapotwa nguMbhashe, usapotwa ngoonovenkile abanintsi. Siyakuvuyiswa bubukho bakho.